Nyang geukheun mujilat teumpat deuh. Teumpat deuh deungku mujilat. Makna teumpat deuh sama dengan dijih, watée tarong, watée tapasoe ie lam ciriek, nyan putra sawoe, nyan bidayat. Mujilat pakri, watée tarong keudeh lam glah putra deuh. Teh, kupi, ya, nyan mujilat. Nyan glah tersebut untuk tateupeue, untuk teumpat tapong lé jih mujilat. Putra hinoe dalam nyoe nangku. Meunyoe hinoe ie mandret, tu lam glah anjeuk ie kupi nangku. Pakri cit putra soe glah nyoe. Nyoe asoe kitab. Tapi asoe kata-kata nyang sanjak ureuëng Arab kheun, na laén nyang bahasa, tapi makna hana beda juga sama nyan nangku. Al-ina yandah ma fiha. Al-ina'u yandah ma fiha. Tempat tampungan air, ina, bajana, peunan ciri, ember, dumpuek, bijih hana lom tateupeue asoe watée jih, tapi saboh saah yandah fiha. Satu saah akan jiulée nangku. Putra dalam. Bèk buka-buka, bèk buka-buka, bèk buka-buka, bèk buka-buka, dan enteuk teubiet pakri, deuh taeu, nyan nyang asli. Han tabuka ngon asli, meusipak roh keudroe, kampung. Yang pasti. Wa qad qala fima taqaddam. Kemudian isinya neupeugah dalam karangan surat neukirim lé beliau kepada jih, isi surat. Kemudian kon dalam sampoereuna, putra tutoe nyoe. Wa qad qala fima taqaddam, di likot ka lheueh na isyarat kata-kata beliau yang memang sejalan dengan makna tanyoe. Putra ka lheueh meuteumé likot, kullu kalamin yabruzu wa alaihi qiswatul qalbi alladzi minhu baraza. Kullu kalamin yabruzu wa alaihi qiswatul qalbi alladzi minhu baraza. Tiep tutoe nyang lahé tutoe bak sidroe ureuëng, padahai di ateueh tutoe nyan na qiswatul qalbi, kiban até nyang ka gleh, alladzi minhu baraza. Artinya, tutoe nyang teubiet nyan merupakan adalah qiswah kalab. Meunyoe keumudian kalab ka beureuséh, maka até teubiet gleh. Meunyoe até hana beureuséh, até teubiet han gleh. Meunan droe cit. Apakah peugah nyan ngon ikheun lé ureuëng laén, maka itu meunyoe nyan tujuan, até teubiet pasti han gleh. Dan antara han gleh, han keunong bak sasaran ureuëng geutanyoe deungoe. Keunong bak sasaran punyueng geutanyoe deungoe. Tapi meunyoe teubiet daripada até nyang beureuséh, pakon beureuséh até nyan, kareuna até nyan hana lé lagée até nyoe le dan mampu kuta, maka tutoe nyang teubiet nyan memang meurumpok keusadaran bagi ureuëng. Tutoe nyang paleng nyan, nyoe lagée droen nyang peugah. Peue nyang peugah keu engkau, nyan pih buet nyan, nyan gohlom kan. Eh? Peue peugah, nyan pih beh bak tanyoe. Nah, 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 ya. Set, set nyoe, gobeo je dah bukan aku. Bèk gadoh meunoe, bèk gadoh meudeh, bèk. Itu nyoe hana pre-pre gadoh dah aku. Nyoe nan, untuk nyak memang pura kheun gét, gét yum tutoe teuh kah? Gét yum makna jih kon kira-kira iboh yum luar biasa, tutoe nyan hana teubeuh. Hana teubeuh, keunong bak sasaran ureuëng. Han uroe nyoe singoh tapi ureuëng sadar. Han uroe nyoe singoh nyoe bit, nyoe bit, nyoe bit. Enggak wayong pakri keuleung ya, tantang halia geulia tadi dikeue ngon. Dan deungon jak peugah haba Abu Kuta kan, hana muphom teudeungoe mau krek-krek nan kan. Deungoe bak teudeungoe orang tu. Teugeue deungoe het. Ya, ya, terus. Nak terus dia ni, kan? Ha, ya. Mata mana, tahu tak mana singoh. Ulin nyala. Gurah han teungeut ya, jangan, jangan. Putra asoe tutoe nyang neupeugah lé beliau saboh karangan, nyang ho keu, amma ba'du. Alèh neupeugah putra, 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 putra lôn peugah, neukheun teuk, fa innal bidayat mujillatun nihayat. Fa innal bidayati mujillatun nihayati. Maka bahwasanya sistem cara di permulaan, itulah merupakan adalah untuk lahir sinar untuk di penghabisan. Untuk tateupeue kiban timoh, Periksa lé, peue bijéh tatanom. Innal bidayat, menanam sesuatu bak tatamong dalam semua pihak. Bidayat tanaman, bidayat perjuangan, bidayat, bidayat, bidayat pendidikan, apa saja nangko. Bak tateupeue kiban, kiban, kiban memang rencana pokok, mujillatun nihayat, keudeh luwah apa deuh. Nyan pih seb nyoe nangko. Nyoe pulen, nyoe pulen, nyoe pulen, nyoe pulen, nyoe pulen, nyoe pulen, dan nyoe teupeugah di baki. Ban lase, ka kon nyan lé nangko. Ha, ni. Nyoe nyang beutôi, nyan nyang gadoh nangko. Nyan deh bak umu, tapi ureueng nyang bangkat pun dah beutôi. Kon nyoe peugah keujadian. Peugah keujadian, peugah a-a itam. Meunyoe ureueng buta kon hana jadi itam a-a, hana deuh. Ya. Ya. Nyoe peugah meunan keujadian nangko. Mah hana leumah bak sidroe ureueng. Nyoe kon barang nyang ka mubah. Ureueng na peunyakét. Nyoe keu beujeuet keu ileumèe droe, bèk karu gob. Ya, kamoe meunoe, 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 tak ilèe. Bak ujong peue teuma. Até ka troh bak ujong, peue teuma nyang peugah kon tu nangko. Nyoe nyan peujuangan jih ada, proses reklama sagai nangko. Nyak na jalan nangko. Tujuan kon nyan nangko. Ya. Nyan nyang beuleuheun keuh. Bandum tapayah beuleuheun keuh. Oh, tetapi, nyan jinoe kampanye kan, bandum kan kau nyoe kampanye. Kan lusa kampanye, kamoe 10 thon na nyan. Enteuk lheueh. Hana 50 bèk lé nyang leubeh nangko. Nyan tujuan peugah nyan bakri, nyak sang-sang nyoe bak até ureueng, buet kon nangko. Nyan tanda-tanda ka soe até, kon niet nyang beureuséh nyoe nyan peugah. Alam ni, alam kana na bah buet droe mandum kana jinoe gob-gob mandum. Antem deungon droe mandum si buet peugah. Até troh bak droe mandum geubuet gob cit nangko. Sama dengan tutoe nyan kan beulaén peureulèe minah gob nyoe duek lôn kan. Nyoe hanjeuet tapeugah ureueng tutoe ureueng nyoe nangko. Hanjeuet tapeugah, karena nyoe rumus geucok hai tem tuka. Ya. Termasuk murid-murid. Keunan? Termasuk murid-murid kadang. Keu masalah lambat jeuet treb jeuet ka meunan. Teutapi bak tujuan tajak kana meunoe miseue meu nyoe. Asai kana nyoe. Asai kana bèk lé nyang daya, pulen bacut mantong ka. Jai seumangat, bah tapeugah nyoe saboh teuk. Bi tapeugah bi na nyang keunan tangan nyoe. Maka tapeugah meudua lhèe troh hana ibi. Bri ju keudroe. Nyoe kon asai peue nyang ka troh nyan niet geuh nangko. Fa innal bidayati mujillatun nihayah. Peue mujillat? Al mujillatu mahallut tajalli wa dhuhuri. Nyang geukheun mujillat teumpat deuh. Teumpat deuh deungku mujillat. Makna teumpat deuh sama dengan dijih, até tarong, até tapasoe ie lam ciriek, nyan putra sawoe, nyan bidayat. Mujillat pakri, até tarong keudeh lam glah putra deuh. Teh, kupi, ya, nyan mujillat. Nyan glah tersebut untuk tateupeue, untuk teumpat tapong lé jih mujillat. Putra hinoe dalam nyoe nangko. Meunyoe hinoe ie mandret, tu lam glah hanjeuet ie kupi nangko. Pakri cit putra soe glah nyoe. Nyoe asoe kitab. Tapi asoe kata-kata nyang sanjak ureueng Arab kheun, nah laén nyang bahasa, tapi makna hana beda juga sama nyan nangko. Al-ina yandah ma fiha. Al-ina'u yandah ma fiha. Tempat tampungan air, ina, bajana, peunan ciri, ember, dumpuk, bijih hana lom tateupeue asoe até jih, tapi saboh saah yandah fiha. Satu saah akan jiulée nangko. Putra dalam. Bèk buka-buka, bèk buka-buka, bèk buka-buka, bèk buka-buka, dan enteuk teubiet pakri, deuh taeu, nyan nyang asli. Han tabuka ngon asli, meusipak roh keudroe, kampung. Yang pasti. Heh, meunyoe soe kitab pasti ni ke? Ha. Ha. Hadza al-mujallad mahallut tajalli wa dhuhur, fasalik fi ibtida'i sulukihi yatajalla lahu amru nihayatih. Fasaliku fi ibtida'i sulukihi yatajalla lahu amru nihayat. Meunyoe nan ureuëng nyang salikin, geutanyoe teumasok salik cit, walaupun kon jak sulok. Hana jih geutanyoe teumijak, jak mita carông, jak mita kaya, jak mita meugah, jak mita nyang rayeuk, jak mita jabatan. Saban mandum salik mandum kan. Jadi kon keu ureuëng sulok meutamong lam sulok puasa mantong. Salik di permulaan sulok jih itu puasa bak phon. Keupeue rencana perjuangan tapeugét, yatajalla lahu amru nihayatih, bak ujong takalon. Di ujong puasa nyoe. Seumangat nyoe, seumangat tanda nyoe. Keupeue beugai kamoe nyoe kamoe perjuangan keu agama. Mayang hana puasa peugah. Kan apa yang tapeugah, bina kena kau. Meubarô beutôi, meubarô beutôi, keupeue kamoe keuneuk peuék ié lam blang, lueng takue, ha? Nyoe keuneuk peuék ié lam blang, atieng teureuleh meubandum, pane nyoe na keuneuk. Sagai-sagai kon keu. Hai kamoe meuneuk maju ekonomi, ureuëng jih ekonomi tapoh, oh maju ekonomi keuneuk. Meupeugah agama, saya teupeu agama je tinggai sidroe. Tang mana mi teupeu sulet ya? Ya, meunyoe meunan lanjutan Bakri, "Wa anna man kanat billahi bidayatuhu, kanat ilaihi nihayatuh." Nah. "Anna man kanat billahi bidayatuhu, kanat ilaihi nihayatuhu." Bahwasanya seseorang yang ada dengan memang dasar karena lillah di permulaan rencana, pasti kanat ilaihi nihayatuh, maka nalah memang barang yang rencana tersebut itu akan nampak bak ujong. Ubé nampak, ubé nampak na. Ubé nampak na ko. Peureulée kira-kira jih takue mangat teubiet ié, bebe teubiet na ko. Ya. Nyan ubé na rayeuk mata ié nyan kon keu geutanyoe na ko. Tapi nyang tujuan ko ngon ipo ié na ko. Nyan troh keudeh ipo ié, ipo ié, ipo ié na ko. Meunyoe tatakueh kira-kira até teubiet ié tatapong, nyan nyoe kueh untuk peureulée ié na ko. Tapi enteuk peureulée ié troh keudeh taseumén miyueb, berarti kueh kon peureulée keu ié na ko. Peureulée keu ruhueng lampôh sagai na ko. Hadza bayanu ma dzakarahu, nyoe kheueh asoe nyang neupeugah di Teungku bunoe dalam kitab, mimma kataba bihi li ba'di ikhwanihi, nyan nyang neupeugah. Kemudian, wa makna kauni bidayatihi billahi an takuna mujahadatuhu wa mukabadatuhu wa anwa'u riyadatihi mashubatan bil isti'anah billahi ta'ala wal i'timad alaihi wal inqita' ilaihi. Nah, empat jalan. Asai jikab lé labét nyan nyoe, meunyoe hana jikab lé labét nyan kon. Adeh tabeuet lagée nyoe Bakri. Nyang peurtama, nyak jeuet keu iéleumé atau di donya, puléh-puléh. Nyoe ku kon. Nyoe jeuet keu pedoman ku. Adakala nyang menyangkut dengan kepentingan udeb dunia, atau nyang menyangkut dengan kepentingan udeb agama, pedoman ku. Lé Teungku neupeugah, "Hadza bayanu ma dzakarahu." Peue makna kaunu bidayatihi billah? Bunoe makna jih, watée neukheun, meunyoe ureuëng nyang kira-kira jih bidayat, maka bak ujong jih akan troh göt keupada Allah göt. Meunyoe bak ujong jih hana göt, akan bak ujong akan troh hana göt. Peue makna jih? Makna bidayatuhu billah, meunyoe bak phon kareuna Allah, peue makna bak phon kareuna Allah? An takuna mujahadatuhu. Nyang peurtama adalah jimeusunggoh-sunggoh lé sidroe ureuëng, peujuangan sidroe ureuëng, demikian suatu hék meugadoh sidroe ureuëng, wa mukabadatuhu, demikian pula kon sikap mujahadah tapi mukabadah, artinya segala hal-hal yang memang mengakibatkan daripada meugadoh sampéng jih kiri kanan nyang ipeugöt, Wa anwa'u riyadhatihi, dan bentuk apapun merupakan lelah dan latihan tubuh, mashubatun bi isti'anah billahi ta'ala. Bandum jih meuikat ngon Allah. Peue makna bandum meuikat ngon Allah nyan? Bandum-bandum nyan tacawiek bak Tuhan niko. Pati lôn sang kawan niko. Jadi mandum-mandum langkah nyang tabeuet mashubatun billah, bèk meupok ngon agama Allah. Nah, nyan. Nah, deuh meupok, deuh meupok, kon niko. Hana deuh meupok, nyoe. Nah. Umpama, nyang beudoh bah lé jak beuet. Jalan bak jak beuet nyan, seumayang han sapeue tanyoe po. Pitoh keudeh rukon kureueng seumayang, teukena seumayang. Rukon kira-kira sikap nyan. Tetapi beudoh jak beuet, anté teugisau gampông leubeh beujai ngon miah na jak. Nyoe ureueng hana masubah. Nah, karena dalam aturan droe bakri, meunyoe tuntut ileumèe Allah Taala geutuléh niko, ileumèe Allah Taala itu merupakan jih barang nyang paleng kleuet. Meunyoe lam barang nyang paleng kleuet, maka payah-payah jih meurumpok. Pada beuet, meunyoe beuet talem-talem ka lheueh niko. Akhi lan tanalal ilma ka lheueh, kan? Han meurumpok ileumèe illa bisittah. Nam macam nyan jalur nyan. Satu daripada nam hana meuteumé hase. Nyang pertama zakain. Ulèe 50% watèe. Dekat kau nyan zakain niko. Bak idiot nyang hana payah niko. Nyang kedua hirsin. Beuna teutarek beugalak. Meunyoe jak sikula beugalak. Meunyoe jak beuet beugalak. Galak bak mulang galak. Zakain wa hirsin. Wa ijtihadin niko. Ada tu keudeh kan peugah analisa niko. Artinya meunyoe meunoe bakri meunyoe udeh. Wa bulghatin. Kan dia tapu wa bulghatin niko. Beh, péng pih hana niko. Ha, lam sithon 6 buleuen tajak keu Mekah luwa. Mana bu, hana bu pajoh niko. Lhèe tinggai dayah hase niko. Ada jong irsyadi ustazin, ya. Betul keudeh tangieng kitab keudroe dah na geupeunyoe lé gurèe nyan juga item. Peusapat ban na bu baru item. Ulèe beucarang bacut, péng beugèt bacut, sunggoh beuna, ureueng peutunyok beuna, dameun bèk lhèe uroe niko. Ka jeuet. Ya, na geuh waktu li zamani niko kan. Ma meuikot-ikot niko kan. Na ku kalam ikot-ikot. Geutanyoe agam meuikot, geutanyoe inong meuikot. Uroe ba peuha beulukat nyang leubeh ba peuha. Amé bèk ôt nyoe keuneuk bak phon jak beuet dan inong bina pada uroe itu ni. Kan jeuet keu sekadar han brok beulukat sagai kan. Meunyoe bak phon tajak ka jeuet keu jak mai tunangan, padum na rayeuk itu jeuet teuntang 10 thon ka tuha kan. Maka hana leubeh paleng-paleng jitôi teungoh. Ha, ya, nyoe hana jalan. Nyoe meunyoe mantong nyang glah bidaya. Mai tanyoe keu murid tanyoe nyoe. Nyan lah pilih tanyoe nyoe. Murid tanyoe nyoe. Nyang pertama, langkah nyang tabeuet meunyoe geutanyoe jalan ka saleh, masyhuhatun bi isti'anah billah. Dan kemudian wal i'timad alaihi. Sesudah geutanyoe memang semua langkah nyang talakée, lakée bantu bak Allah Taala beuet meumudah, teutamong dalam usaha. Dan geutanyoe tetap berpegang di ateueh nyan Allah Taala, bék na kira-kira meudaleh ngon peue laén, wal inqita ilaihi. Dan kira-kira inqita ilaihi, apapun cerita keunan tujuan, keunan tujuan, hana meuikat keu peue laén. Meunyoe nyoe dasar, fa bidzalika yasihhu lahu. Nyan ka sah tujuan. Nyan keuban tujuan nyan. Ka sah tujuan. Memang nyan mandum nyan, lôn meupeugét nanggroe, lôn meupeugét nanggroe. Sép gét tujuan. Ada lé nyan nyoe peugét, peue ureueng laén. Peugét, ka beutôi. Ubé éh dak peuina, éh dak peugét. Ubé na mungken niko. Pokok jih peugét niko. Ya. Fa bidzalika yasihhu lahu wa yanfudhu fi tawajjuhi. Nyan ka sah program bak dasar, dan dia akan berlanjutkan tentang hai berhadapan jih, tawajuh jih dan suluk jih kepada Allah. Iban tapeugét kama taqaddam, barang nyoe ka lheueh peugah penjelasan likot sigoe bak watée kata-kata peue na neukheun likot ma tawaqafa matlabun anta talibahu bi rabbika ma tawaqafa matlabun anta talibahu bi rabbik. Nyang kali dikot, dikot. Artinya, han akan terhenti satu-satu tujuan kamu, kalau gata bak tamita barang nyan adalah memang dengan peue tamita, anta talibuhu bi rabbik, kamu mencari dengan aturan Allah. Ya, dan nyan boleh tacari ngon Tuhan. Saban lagèe tapeugah jak ngon dua tu, kan aku. Ha, lé Allah Taala keuneuk peugah, meunyoe nyoe, nyoe jalur, meunyoe nyoe jalur. Itulah teumat dengan Allah Taala. Ada kiban jalur nyang neuyue lé Allah Taala nyang keunan aku. Makna jih pakri, adak pih ka han carông that, tapi jroh. Carông that, makna jih barang nyang jeuet han ék tem teubiet u luwa, tapi bak droe teuh han teupeue. Masalah teubiet u luwa itu poin nyang keudua. Nyang peurtama, teuh lheueh jeuet, ék mé lam amalan. Nyang keudua, teuh lheueh jeuet, jeuet tampil di depan. Nyoe teuntang nyoe, nyoe masalah laén nangko. Ka piké asai hana jeuet peugah haba nyan, hana jeuet nyan dikon nangko. Nyang pakri cit, oh lheueh jeuet, keudroe geuh jadi perubahan. Hana lé lagèe sikap biasa ka na perubahan. Kemudian barang nyang geupeugah juga itu bisa ditampil, itu kedua kali. Ya.